Vê îna hanê bi dengbêjê xwe yê qedîm, bi dengbêjê dengxweş, bi dengbêjê dengzelal, bi kêf û zewqeke rind xweş em îro dîsa bernama xwe diweşînin, weşana zindî dikin. Weşana zindî li ser rûpela kanala Sadiq a Koyî li Panosê mala dengbêja. Em ê îro Panosê ku Xwedê hez bike dengbêjê me yê qedîm, dengbêj Mamoste Mihemedê Nenecaniyê, dengbêj Hecî Xalisê Çaxirbegê, dengbêj Sidîqê Birnibilavê, dengbêj Reşîtê Patnosê. Em ê van heşar dengbêja îro kilamê xwe bîne ziman. Keko kilam heyata me ye, kilam hebûn jîna me ye. Em ê di mamoste Mihemedê Nenecaniyê de weşana xwe dest pê kin. Mamoste, kerem ke. Bira wala qisûrê nenêr e yaşlî me, extiyar e. Mîkrofonê bide ber devê xwe. Nexaşim, nexaşim jî, kowa xestelixî me, bêhna min dernayê. Xwedê alîkarî Nefesa min min re yeterli nîne. Êdî ez van vê cemaeta wanê naşkênim, ez ê bêjim. Wey tu ser Wa serê. eceb wan diyawê tu bibehecînî wan nexweşî. Ser çavê ser serê. Ay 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 ay. Ax Keleşê te mala bi qerar kir konê hildawa kona danî bi zarê zimanê çekirî xeberdana şirîn wen gelo vî zimanî li mê. Kuro karwanê Amerîkan baka sahilê derkeye lo bigiranî. Ez çûm nava kerwînda min dî kelengewra min hate nava kerwînda tembehata kilikil çîrkê silhanê awirê felek çava neqesa biskanê tûncika neynika li ber piştê ez min ra lawa tembe danî. Bira kewanê me Serhedê dakete şewitiyan şêgê. Ez ê çûme Qoce Diyarbekra şewitî li derê dikanek ji dikanê beqala rûniştê min tembî hata zeviyê lawe tempêk da wanî. Birayê me ji şewitiya Diyarbekir derkete gelo li karwanî Ez ê derkevme orta Hezro û Farqînê ew ê şevê el Qerebax şewiya. Gelo bû Bira min dê qîna qona sahibê min ra û şê û şê biskê şê belek çava. Çêkir min dê dûzaneke temî û îngîz lê xweda da û Bira min zerê bê sozekî hîmalê û êqlê xwe da û anî. Zeriyê dest kire cêva deriyê giringi çîkê Subhanê awirê felek çava de qesa Biskanê tuncika neynika Hedi ber piştê rimê wer Gelo tevdera wanî. Birayê karwanê Melxemal çadrê. de şewitiya Hesahedê Hegela karwanî Min dî kereşgera min hate nava kerwîn de Got lawo te tembî hate kirin girçîkê Silxanê Awirê felekçava meqesa miskanê tûcika neynika li ber piştê wê wî hêj min ra wanî. Min dî lawik dikir gazî goberê min tembî hata zeviyê tev pêkanî. Ez ê şewetiya Diyarbekir derkete bi karwanî li orta Hezro Farqînê û Qerebax çebû mêvanî. Binî qîza qona sahabiyê min ra û şêx şê miskê şê belek çava xelqê şirîn tu zane ke etemî û îz lê xweda da û anî. Bira min zeriyê me sozekî ma li xwe radanî. Min dî zeriyê dest kire jêva berîkê kilikê çîkê sibhanê awirê belek çawa me qesa rizkanê tûjika neynika li ber piştê li mêwiyet lawa tevdera wanî. Zeriyê dikir gazî gola û ew nefera min du deve tu kor bî kotî bî nemrî li hekîmê doktora bigerî derdû dermanê te tune be tu hefta berdî ya heyşta li min wî gelo li poşma wanî. Wey saeta te xweş be. Hûn dengbêj tev ser çavê min ser serê min re hatine we me neşkênan we wî şeva hanê bagera hanê we me neşkênan hatine vira hûn tev ser çavê min ser serê min re hatine. Em du sê heft peyanê me hene em serî de bixwînin. Sevda Alaca anha ser yayina me ye. Zaten îlk pîşî ew dikeve ser yayina me. Ser çavê min ser serê min re hatiye. Murad Koçak Gîresundan dibê ew dengbêjê wira têmê destê tevî selama min tevî re heye dibêje. Aleykim selam ser çavê min Hakan Koçak gotiye can amca can. Murad Koçak. Gotiye zaten em têmê destê Yildiz ser çavê min ser serê min re hatî. Selamoy tê heye tê destê we de selamoy dibê özellikle bavê min re heye dibê ser çavê min ser serê min Erkan Akbulut İpek Akkoyun ew jî biraziya we ketiye ser yayînê tê destê we de Yilmaz Koçak selamê xuşandiye dibê ez têmê destê miletê wira dengbêjê wira tevî hûn tev ser çavê min ser serê min re hatine kerem ke biraza bê. Belê keko mamostê me kekê Memed, Memedê Nenecaniyê ewa kilama hane kevnar got, bi rastî jî kilameke xweş bû, kilameke me nû bihîst eynî bi wê tarzê de, wê staylê de. Niha dengbêj Hecî Xalisê Çaxir Begê wê ji me re bêje çike Hecî Kerem ke tê çi bêjî. Can, can. Gidî heyra be na mizra be şura sana dara ewa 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 dara arbe ev. Kim gelen te Kur'an Kur'an misali mala melekim. Dava çeve çeve bine kıkameti tamam yola bece Ahmedi. Sile semay avle bine kemala keme. Gelen olur tera çıkar do el gidir olo gidir olo gidir olo gidir olo hava fırça eva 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 gidica gidica va gidica gidica va ca meluli. Sedema benan ra hulkin çe kalkameti tamam. Tevê hakimê xelkê serpaşa gulsînê da li cunê. Ax gidîno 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 geleca. Lolo gele navê Gele hela bela bidra bela dara Gava çevê min çevê bilenge qametê temam yana bê ji zehmetî sîmê semay domagê gora rê bile çeva. Nakeve avê sirê çevê başekî bê agirî ro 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 dige we werîne voy gede ca gede ca wa gede lo gede lo voy bero seqaşa gultînê da min gulo Saeta te xweş be. Gelî hevalno me bergem kin, me Facebooka xwe de, duruma WhatsAppa xwe de paylaşmış kin. Bak yayînê de îzleyiciyê me zehf in, beyeniyê me duşik in. Beyeniya bikin belkî beyeniyê me dertênê ser rû. Hecî eva kilama anê eva jî xerîb bû kilama mamoste Mihemed jî xerîb bû yanî ez ê ji mamoste pirsim ev kilama ku bazirganê me çûne ji bazirgan çûn bajêr hatin bajêr bajêr hatin eva dengbêjê me heta niha me çi ji wan bihîstibe wana stayleke din bi meqamekî din dibû eva kilama te bi rastî jî bi min xerîb hat. Eva kilama te. Eva kilama kilama Memedê Fanî ye. Belê. Ez şagirdê wî me, ez kilamê wî dibêjim, kilamê kesî nabêjim. Kilamê Memed e. Saeta te xweş. Li te kilamê wî jî dibêjim. Ema nefes tune ew baş e. Bi rastî min qêmîşî te nekim û ku ez bêjim te ji kê heta çi ku tu dengbêjî berî. Belê. Hecî Hecî kekê Hecî jî Hecî Baba jî bavo te ew kilama ji kê hilda? Kilama kilama Hecî Mizraqê kurxaçê min e mala wî jî li bêçare ye selama min jê re heye. Selama me jî jê re heye Xwedê me wan tev îmanê şake. Bi rastî jî ev her kilamê we jî xweş bûn zehf jî me ecibandin. Kekê Sidîq kerem ke ka tê ji me re çi Bi rastî Sidîqê birni bilavê. Sidîq abê jî îro nexweş bû. Wele îro nexweşek dengê wî de kêmasî heye biborîne. Erê wele me bi zorê anî. Em ê alîkariyê wî bikin. Da soz dabû me da got em ê werin. Mala wî ava. Erê wele. Ew jî me neşkand. Niha kekê min ez dengbêjekî ê şagirtî ye. Yani tu kesî kilam ji ber xwe nehaniye. Yalnız dengbêj hebûne kilamê xwe çi kir. Heval û me bergem kin. Beyaniyê me kêm in. Facebookê xwe, WhatsAppê xwe da paylaşmış kin. Hesin dikute dîsa hostakî Bidem bidem bidem. Xara mînak mînakekî hostayî dixe mînak bi ser wê hostatiya wî ser wî tam steyla wî îşê xwe karê xwe pêk tîne kerem ke. Wey can. devê me bimirin Êşa me gel derûşe li ber milê Elê çavê me mirê Êla me li ber Xwedê xira bike dilê rezî û ser bedanî kursê cayê koze Êla me de cala agir pêkeve ez dawa dimê gidî Elê balê Êla min e tu vî çavê ji gel merawkê xwe re Êşa qewlê sema çûnê Elê min jî Êla bê şansê min û ta Êdem û qelbe sorê kurmancî serê ma de barê peya. Êdem ê destê min ji agirê çixarê ji pîcanê xewrê girtî wê li me aqilê xalî wê nebû. Êdem ê etanî qiranî mala bavê min zebû eta qiranî mala bavê min qiriyabû. Êla minê dixwaze te serabo Minê qaymamê kenê zimanê we gidî Lê çavê birê wê dabû Êla wezê diçûma wê derê midîrke derokê koran nexuya Ez ê cake nê zivirê heta dîkê şeveqê min lê dabû çavê min jê mesira Ez ê xalî wê nebû. Êla min ê diwa min e wê male Ez ê min e wê hale Êla min bejan wê bidware nigê mixirxale Ez ê çimkî lawa mêrê min jî Ez ê ne sale Êla wê melayê min nikaha min biriye nikaha min betale Êla kê mêrê min bikuje gidî Ez ê xeta lê wê Eman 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 Wey saeta te xweş be. Xweş keko. Keko gelî bînerane êja gelî temaşevanê qedirşînas bi rastî dengê Sidîq rehetsizîya wî dengê wî de heye cebî de serma hildaye dîsa em jê memnûn in saeta wî xweş. Mamosta Apê gelî dengbêja me Dünya Kadınlar Günüya kesî me qutlamiş nekir kanala xwe de. Em ê îro bona Dünya Kadınlar Günü de em ê îro sadece kulamê keçika bêjin. Hûn jî eger bêjin erê bira em ê îro sadece kulamê qîza bin. Em bira jî Dünya Kadınlar Günüya bütünü jina qîza tevî qutlamiş dikin. Hûn tev ser çavê min ser serê min re hatine. Anha dengbêj Mehmet Alî Kaya li ser yayînê ye. Selama wî we tevî re heye. Em tev jî selama xwe jê re dişînin. Îro pîrozbayîna roja. Îro îne heştê mehê bû, îro yazdê mehê derbas bû. Rojê me îro pîrozbayîna rojê jinê cîhanê derbasî em îro pîroz dikin. Me biborînin bernama me rojê înan e me ancak îro em dikarin pîroz bikin pîroz be. Roja jinê cîhanê pîroz dikin em. Selam apê Mehmet Elî jî we tevî re heye. Dengbêj Mehmet Elî Kaya. Em hene peyana ji bixwînin Yildiz Balcî zaten xwe bona bavê xwe dîn kiriye. Saeta wî xweş be. Yildiz te bîra nekiriye îna Yildiz. Min bîra nekiriye hêya Yildiz. Erê wele. Özkan Akbulut dibê ez têmê destê dengbêjê we tevî selamên we re heye. Yilmaz Koçak, Serdar Oğuz, Özkan Akbulut, Ayhan Tek, Murat Koçak, Sevda Alaca, Yildiz Balcı. Yildiz te bîra nekiriye îna tu bûna wî dibêje ev e. Tamam saeta we xweş be evan kulamî îro em dibêjin. Ji bona Dünya Kadınlar Günü ye. Em hemû jina re hermeta me heye. Aha îro gava dinê Sidîqa bêjî ne got ha jin bimirin, got bira mêr bimirin. Ya Xwedê neke çima bêjin mêr bimirin, jin bimirin ha. Ema hûn dibê mêr bimirin. Ew çi nifire bedua hûn dikin? Tiştekî wisa nekin. Hala hala. Navê te. Me qe navê te tiya neytiye. Derbas dibe abî. Ser çavê min ser ser lêvanê gotine ji tev ser çavê min ser serê me hatine. Apê Reşîd em îro sadece kulamê keçika bêjin. De kerem kir. Kerem ke. Kelamê te xerîb e. Tev ser çavê min ser serê me hatine. Heval me begem kin, beyaniyê me dişikin. Kerema xwe re me begem kin, wala milê çepê hema sadece hûnî digmekî xin. Bira we nebe zehmet. Wey can. Delalê minîmalê şêrîna desmalê gelî gundê bi cînan û hecî kesê delalê minîmalê ra nebêje delal ez ê nazekê bikim xaliqê alemê ji mînê bina padşahê keremê Rebê Cebaîl belgerûnê ser wana qasidê qonca felekê were li ser zikê wana taseka we zelal. وطبال عشرة صالح بيتا بدس شكا جو تدري كوني زور تبر باشا ابني خدي امير بيت زارت مي تمجرا شكلا گشلا زيري يدي بيت سردا دار مي Mira. دلال بجمالي شكل نوع دسمالي جمي بدي بجنان حج كذي دلال بجمالي ونبي جدلال عالمي جميل بلا باشاي كرمي رب الجمائل بكرني سرزقي وقاصدي قوة جفلكي ولا سرزقي ولا تحسك ما زلام يا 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 دلال هاي دلال ما نبوت ما تكسبي على ولك ولا تجري ما Wey can. بعمي خرجك أنا لا أدري قدر بزمان ما آتي أنا لا كبار عشرة نسوار عبيد خذي أمي بيت زانا أسري لا رشنا رجنا دلا لا دلا دلالي من والي شكلي نوع دسمالي يمي ودي جنو نوع كزي ودلالي من والي رنبي دلائل أزنا ذكر خالي عالمي من باشا كرمي الردي جبائل ذكرني سرني وقاصري كود فلكي ولا تسرني وما تحسك وزلا Wey saat xweş. لنا بالنوادي عشراني الزواري عبيدي انا ما خمني القناري سرتني شكراني. Wexta barê eşra nîsanê Hudeybe bi destê şûnda cot te dilî konî zor te bi paşayê min ê. Hele were xwe binê serê qemê û qamê me zê zîngil day berzê ku ez ser şalvarê cê pêşiyê cê dimayê delayê. Delalê binî malê şeklîna destmalê gelî gundê û cînan û hecî kesê delalê binî malê ronebê ji delayê ez ê nazekê digiş xalqê alemê bilêmîna rebê cebayê belkirinê serkînê wan qasidê ku cefelekê bare li ser zikê wan gata sekala zena. Siheta te xweş be. Saeta Siheta we teva xweş be, Xwedê ji we teva razî be. Heçiyê meslek bike jî Xwedê ji teva razî be. Qisûreke me hebe dûra nenêre. Mamoste, kerem ke. Gelî hevalno me begem kin me parve kin. Gelî hevalê delal mêvanê me jî hemû kal in. Xwedê yê ku çokê wan dêşê, yê ku pişta wan dêşê, yê ku serê wan dêşê hemû para me ketine. Ne kerem ke apo. Saeta te xweş kerem ke. Can dilê te. Azerê. Ay agli kalbe Henga Belki divan Tu bin hêra wezîr we karê bavê min dertêna rûniştîne La tera be destê min bike min bike çendî çend saleka ji mala warê xwe re bê xebû kemerû bê emerû Hasanê Ömerû. Wey can, wey can. Ay la Bahar Sonda sonda beraber Dilek berçik emisere daran dar ama ama eten evada Goşti mımere teyda nityada Hesti mesereli ödema küberada Mego tetera kuşye ve başı ve şer'a Nebi Muhammed ve şer'a Muhammed ma tenada De orta hücre antira şurbaza kara cenaba meru به حاجا meru خا meru ولا تخش خا meru Wey saeta te xweş be. Ay la ربنا دیوانا مالا ما من مزینات تجینینا وزیر وکان بال من تبتران نشتینا لا حسکریه نیره خلقا از دنا از اولاد تو فرانی عاشق چکا میرکه بسرما عاشق دین حمده دجا حلقا میرا من سرتا عاشق تجبرینا از آن کاسبی کاسب مال دنیال که مال تدرینا در قوزه بسر قدینا به هر بسر شد خلیفه بغداد داینا تاج سر به هموشکا دیره گاهدینا بلکه خلیفه بغداد به سر کرسی. خازین یا روتن به نشتر اباوه به دستینا مرو به مرو حسن به مرو Wey saeta te xweş be. Ay la Hasan قابل خالم ولا نادى بلا نادى إذا صندا من صندا ملا نادى. Dilê berçikê min serê darin û darima mala bavê te li baxe. Goştê xwe xwirê teyra dikare ez têxe serê rê ve diva ku zelal e. Min bi hefsariya nanê xwe bi nanê berdestê dayika te bi helalî kerî kiriye te wexta bi heramî kerî nare. Min ji te re gotiye xwişkê xwe ba jê bi awayê şer'a Nebî Mihemed mala bi te nare. Di orta xwişk û birakê re şixula wisa xirab çê çênave merû. Serê xwe pencerê re derdîne. Siloyê nav malî bi tevê komê xwe ra mala ji dûr va dibîne, min dî destê xwe Silo ra dihejîne. Silo dike dilezîne berê xwe da dîwana Gulim Xanimê. Got Gulim Xanimê te bi xêr e bi xêr bîne. Got Silo lawo tu her ez bavê min ra bêje. Bê wele xwe ra bi pêşe kara Hesoyî li derdorê xwe ra Gulim Xanima qîza te bîne. Min dî Heso got wana hê cêvaza qonqirê xwe danîne. Ez berê xwe bidim dîwana mîra. Heso berê xwe da dîwana mîra. Gulem xanim poşman bû. Pey ket got Silo lawo ez vê xeberê ve şermendar im. Tu neçe bavê min pê nehesîne bavê min ê Heso bikuje. Heyfa Heso nîne Silo dikir gazî got Gulê em piştî pêş xwe ra mewcûda xilatê ma biavêtine. Xêncî Heso rûmeta yekî li cem bavê te dimîne. Min lazim îş pê min rehmidê te. Xêncî Heso rûmeta yekî li cem bavê te dimîne. Yan pir a mîrê xerda Heso bikuje yan bike sirgûne yek meyê li dewsa Heso bimîne. Gulim xanimê dikir gazî got Silo lawa tu were 50 zêrî heqê xwe ji min bistîne. Şeva îşev neçe rê xeberê bavê min re nebê bavê min pê nehesîne. Silo dikir gazî got Gulim xanimê bi lazimî 50 zêrê te nîne. Ez şeva îşev berê xwe didim dîwana mîre. Mira mîrê xeza Heso bikuje yan bike sirgûne yek mehê li dewsa Heso bimîne. Min dî Heso dike dilezîne got bana êjê mala qonqirê xwe danîne. Heso berê xwe da dîwana mîre. Mûn meşelê dîwana mîrê xeza dema lê xistîne. Heso sûna navokê sekinye. Xwe ra bi xwe ra bi cixara xwe dikişîne. Mîrê xeza siv mêja sivê ra û destê xwe bi sînê destmêjê digerîne. Heso bi sînê destmêjê bi dêz xwe daetîne. Wey can. Got Hesenê bila o xwedê xêr ke. Kê gavê bi çavê xwe navcî da vekiriye. Min dî Hesenê bi sûna navholiyê sekiniye. Qula bi qula cixara xwe dikişîne. Heso dikir gazî got mîrê min dibêje. Xwedê gotina te li ser xêrê bigerîne. Ji êva re sancikî avî gerdina. Dilê min a bi dil dê şehalê min tunîne. Min dî mîrê xerza dike dilezîne. Xanderê dîwana Gulim Xanimê re digihîne. Got ser serê cara ve min got sibê ez bimirim Heso wê mal bide min dezgahê niyêj Heso re dimîne. Heso ji êvar de sancikî avî gerdin da dildê şevaja veşêrîne. Di rava qehwe kerta li şîrîn bikelîne. Bi her re bide Hesenê min a belkê re bê aniye. Bi qehwe te re şifa hîzê cani bedelê Hesenê bi re dişîne bê Ay la dilê şad û qilb û liyata de derket Got Rebbî niyaza min ew e ji Rebbil Alemîn e Siloyê navmalî neçe rê xeberê ji bavê min re nebê bavê min pê nehesîne Gulim Xanim ket ocaxê qehwe keta li şivîr digerîne Da ser zelfa zêrîne Bir li dîwanê li ber Heso digerîne Got Heso min negote te re were min revîne. Hesodeke gazî got Gulum xanimê ez weyê xwe kuştina xwe me nixwazimî rewa tenîne te siloyê namalî pê hesandiye haja tej me hebe xilasbûne min ji destê bavê te tenîne. Nivî mîrê xerza zivirî hundirê dîwanê min nebî siloyê namalî xwe daye devê derî ji wezîrê wekala kîjan tê evê xeberê jê re dibêje pê hezîne. Mîrê Xerza li dîwanê rûniştiye wezîrê wekalê Mîrê Xerza temamê kêlekê rûniştîne. Heso raro qehweke mişafirê dikelîne da ser zerfa zêrîne li ber cimaetê digerîne. Xêncî Mîrê Xerza kes neznavê fîncanê ji nava destê Heso nazdîne. Midî Mîrê Xerza dikir gazî gogelî civatê. We çiş Hesenê bibihîstiye ji min re bêjin. Sona paşî silo derî vekir ku wele mîrê bi çoxira şer nêhêlîne. Wezîrê wekalê te tevê eskan e, bila bi pêşeka e. Hesoyî şev li derdorê ola Gulum Xanima qîza tevîne melû bê melû mîrê melû. Lebîrê xerda kir nalîne go hesola û belkî vextê wek kurmanca li we wergere bes wek kurmanca re timîne min go sibê ku ez bimrima li demê destdayê min tevê Gulum xanimê yê ji heso re bimîne derxê ez mîrê xerza meyîfara te çiye civîne. Xelasbûna bejdestê min temîne Hesodê Girgazî Gomîrê min dewar elê xwe min dikuje Qetra min te helal be Ew ê dinyayê dewa min te ra timîne Hetanî ez rast bibêjim Bera we ji êvar re jê xwebîne Melû Bê mîrê min melû Wezîrê min melû. Wey saeta te xweş be apo. Li mîrê xerza kir nalîne so nalikî binê kursiyê xwe dikşîne so nalikî li nava milê Heso dixîne. Heso li ser xalî xalîça xwe gerîne. Gulum xanimê kuştina Heso bihît ji holê kir qêrîne. Şermê ji ortê etîne gobavo netirî ne navê te be. Meriv îfade layê xelqê jê distîne, paşê layê xelqê li ser dilayê xwe welgerîne. Bavo Heso birayê min e, ewa xebera ji dilî ve derewa eslê vê xeberê qet nîne. Min dî Gulem Xanim dike dilezîne sora gêjnava milê. Heso dikişîne ku demiyê xerza ku dimêrî were ji destê min bistîne. Piştî kuştina Heso Gulem Xanim saet belkî dinya ê sax nemîne. Min dî sor dilî xwe nim dike dilezîne, soraniyê kevşka dilê xwe de diçekîne, xwe ser Heso de welgerîne. Mîrê xerza kuştina Gulem Xanimê Heso li pêş keçavê xwe dibîne. Go koro gazî sero kendira were çika eslê vê xeberê heye yan tunîne. Wexta sero derî vekir go mîrê me ez pê bibikujî. Bi hersê wayê qesemê eva xebera ji binî va derew e. Eslê vê xeberê tunîne berû Gulem xanim sebebe berû Mîrê xerza xatire berû Wela xeso bê sûce berû Erê wele saeta te xweş be. Wey saeta te xweş be. Güneş Koçak gotiye ez qîza Hecî Qalis Koçak tê min destî wî da bira min ra kulamekî bêje. Cafer Kaya mixtarê Tendûrekê selav rêz we tevê re heye selama me ji te re heye. Yiğit Akbulut Tayfun Akbulut Tayfun Akbulut bû ne ewa e Tayfun Akbulut esker e dibê ez anha bavê xisê dikim bira bavê min kulama Heso Nîgara Heso bêje me re bêcarî bira sira were wî xwedî eskerî te re bêje Sevda Alaca ser çavê min ser serê min Yiğit Akbulut Güneş Cafer Kaya Sevda Alaca İpek Akkoyun Yiğit Akbulut Murat Koçak Yıldız Balcı Murat Koçak Hakan Koçak Yıldız. Hakan ser çavê min ser serê min Hakan Koçak selamam dibê her kesî re hetê min destê tevî. Aleykum selam ser çavê min. Dengbêj Sidiq Sunsunburu SNM ser çavê min ser serê min. Nîzamettin Demirdax seste sorun var dibêje. Anha wele siv te tenêka gotiye denga sorun heye hevalê delal. Yiğit Akbulut, Sevda Alaca ser çavê min ser serê min. Hecî Xalis Koçak dibê Güneşê gotiye bira seva min kulamekî bêje. Keremê Hûrketê jî gotiye bira kulama deherê min re bêje. Kerem ke Keko, saeta mamosteyê min xweş bi rastî jî eva kelama Gulum xanimê em kine nava xemgînîkî. Hevalê delal cê carekî da ha hemû carekî da beyan kin. Carekî da begem kin. Perê we naçe ya bê pere çima sa dirtisin. Hûn çiqa begem kin em ê ew qa kêfxweş bin. Me pare vekir. Mamoste Hecî Xalis. Kilamê keçika yê Evînê bêjin bira îro roja em roja jinê cîhanê derbasî heştê mardê de em jî îro bernama me we em Hevalê delal canlı yayın sohbeta xwe qapat kin beyenîkî bikin. Dîsa bikene canlı yayın sohbetî. Eva kilama hanê bona güneşa qîza te. Merak û mereza dilê li serê way. Gula lawik û dilê mezarê xelkê kele kele germê germa vê havînê. Lawik û gele dilê wê mezarê xelkê wê kele kele germê germa vê havînê. Gele lawikê li sêwî evdalê xelkê wê nexweş e we bira we nexweşê da nivînê. Wey canê canê. Ez ê ray li cîngê gele lawikê xwe sêwî evdalê xelkê berim day min odeka joarî li qesra belek bira li şane şînê. Ez ê serê çil memikê xwe bê ba bandê avjêkim be serî rindê. Zê redê ve belgê ma reşînê. Eger dê barê min bipirsî got ne min da komara te şewitê çi re tu ji mirî. Ez ê bêjim ocaxê wek kor reysa çendî çend saezeke gele lawikê maldarê xelkê. Nexweş e li welatê xerîba li qurbetê. Lewra we dimirim bi wê gulê wê bi wê derdê wê bi wê birînê Derê wê derê wê derê wê derê wê Merak û mereza dilê li serê Wey saeta te. Bira lew gotinê min evdalê xelkê Kele kele germê germa vê havînê wê berdê derê wê Ma xirab û gele lewkê min nexweş el welatê xerîban û qurbetê ez ê rabim. Destê gele lewikê xwe sêwî evda li xelkê bigirin. Bînî bendayê li mozeka jor li refê wê vê pencerê. Ez ê serê çil memikê xwe bêva vêcê kirba tek biliyê xwe terk kim. Di berserê rûnê de re têxme bengê ba reşiyê. Li herê wê li herê wê li herê wê li herê wê li herê li herê. Keçikê digoze û goza xêze kor li mala te xiraybe. Nayê bîra te la bi te me destê hev dikim em çûne dinya mala me dersa vê bêderê. Bira tu ser min a xwe wî te min re got min navê xwe te re got te navê min nivîsiya wî te ser bedê vê mêzerê Wele me mêze şûrda wî te ser dayê vê çeperê. Min got kura ma şewitî û tira nayê bîra te da min te me li hev re soz û qirarek da û kê derçêra xayîn derkeve belkî dewsa heba di zerya bavê wî da ma êk derê deherê wê deherê wê deherê wê deherê û heylo bira bira ku mereza dilê li serê Wey saeta te xweş Wey saeta we xweş. Saeta te xweş be. Gelî bînarê hêja, gelî temaşevanê ezîz. Me begem kin, pare vekin. Bira dilê me, dilê dengbêjê me, dilê Sadiq a Qoyîn jî bi rûpela wî geş be. Ku em jî her tim cara we ne pêşberî we. Bura bura bêhna min teng nebe. Bêhna. Zêde hêrsa min neynin. Daha beger kir. Teng nebe ji me re muhim nîne. Muhim miletê me. Kerem ke kek û. Yıldızê Yıldızê gotiye bira bavê min seva min kulamek bêje Yıldız tevê Dîlek Oğuz. Murad Koçak gotiye selam hurmetê xwe tevî re dişînim têmê destê we Hakan Koçak, Dîlek Oğuz, Sevda Alaca, Yıldız Balcı, Dîlek Oğuz saeta we tevî xweş be. Gelê hevalê delal hûn me begem kên em ê zaf memnûn bin. Cevî canlî sohbeta xwe a deqekî a qapat bikin beyanîkî bikin ya perê we naçe polekî we naçe. Dengbêj Nadirê Girekomê ana ser yayina me me sêr dike. Em selam hurmetê xwe jê re dişînin. Selama wî we tevî re heye. Em bira dengbêj Koçerê Serdagurê re jî selama dişînin ew jî me sêr dike. Selama wî jî we tevî re heye. Saeta we tevî xweş be. Seva Dîlekê, seva Yildizê tê kulamek bêjî. Seva bütün hêj koçer Kerem ke. Em ê ji gelê xwe re jî bêjin. Mehmet Aydemir, ser çavê min ser serê min hatî. Em tiştek aka di mejiyê me re derbas dibe. Em dixwazin ku em bernameyê xwe de kilama ku dibêjin yekî weke mamoste Koçer em daynin. Dîroka dengbêjiyê, dîroka kilama, dîroka hunera kurda me re şîrove bike, em dixwazin tiştek wisa em bîne holê, sipas ji we re. Kekê min rast hêja me ku peyama me re biavêje. Binêre em nexweşên nava ciya de jî em tên ji wan re dibêjin. Gereka wana gorî wî ka ew jî peyama ji me re biavêjin. Keko bi rastî qîmeta dengbêja qîmeta we zaf girîng e, zaf bilind e. Balaya nava ciya girîng e rojê. Yê bavê te naziya jî dike ha zêde zaf nexweş nîne. Ara bavê îro nexweş e. Yildiz bavê te îro zaf nexweş e wele. Wey can, wey can. Alî Eşref Yildirim, ser çavê min re hatî. Wey can. Ji bona feqîra fuqara deynara bêkesa Ji bona edaletê Baba ez yekbeng bêjim kusura Saeta te xweş. Daneyne mîkrofona daneyne. Em ê evê kilama hanê silav ji Nadirê Kirakomê re bişînin. Eva kilama han Nadir jî dibû û xemgê em pê kêfxweş dibûn. Bira ji Nadir, dengbêj Nadirê Kirakomê re here ji bira heta Kursayê. Kekê min ra Silav û hurmet. Eva kilama hanê ji kekê Nadir ez da. Saeta te ji ya wî xweş. Saeta wî bira hetanî tevlê ew ê. Bursayê Xwedê selametiya wî zarê bide em selamê malbatê re diçin. Îja dertê tatîlê jî. Dengbêj Nadir îja çûbû ew ê Uluda tatîlê. Ya hela lê binêre ta Xwedê ya dengbêj Nadir lê xwe hela ta. Niha bizan be qayikê xwe. Bex nizane xwe bişqitîne jî ga wî gewdê xwe ça xwe dişqitîne. Kekê Nadir mamosteyê ca. Silav hurmet ji te re. Ez Emre Xwedê selametiya gedî û Emre bide ez zaf jê hez dikim. Ez zaf jê hez dikim. Erê wele Emre gencek zaf baş e. Em jê re dua bikin tême çavî. Mamoste kerem ke. Îja Nadir çav Palaçokanê tatîlî. Erê erê. Wê here para diçe Uludağê. Zaf zaf selamê min ji Nadir re hene û rojê min re telefon kir. Me ê tîzekî xeber da selamê min jê re hene. Ez ê cara kilamek bibêjim kişalê dixwaze heskî bila bixwe bibêje. Kilamê keçka bêje. Îro kilamê keçkan e. Erê keçka kişalê bixwaze ez ê bêjim. Kilama min rast jê heskî ez erê bêjim. Kuro gede min dinedî bi dela Ê tîmo min dinedî bi dela Agir girte çay mexîna baxçê gula Xalî serê bavê kêma qela Berpirsiyarê dila dikê ji me cahila Wey saeta te xweş be. Can mamoste can. Çerkezî kovboy par bagenî li derê malê re çendê qaçê xwe bîn me xwe te bêje benga beca zikin bûkê siwarkê axûyê limê wî limê wî limê wî limê ê wî li min olo dilo. Wey saeta te xweş be. Apê Raşîd, Apê Raşîd ev dengbêjê me hatine vira yê ku şewqe danî yê ku kum danî qe kumê te ciyê xwe de sekine. Tu jî kumê xwe nadî. Keko. Kesî kumê neketiye. Rewşa wî jî kumê wî ye. Xwedê rehma xalmiriyê hazira ke mezina me ji mezina bihîst. Got Filîtê Axtepe, Filîtê rehmetî got şewqê wî hebû dida serê xwe. Got tenê wî kilama xwe xilas dikir, şewqê xwe derdixist halê min îmca dida serê xwe got tenê got qey kilamê wî şewqê wî dane. Got çiqa şewqê dengê ji kire ew xwe dengê wî zêde dibû kilam zêde dibû. Silav hurmetê me çiqa dengbêjê cîhanê hene dengbêjê kurda temama re em dişînin. Yek o dengbêjê Panosê evana eser in destê me de. Yek weke mamoste Mihemedê Nenecanî bi rastî xezînek e. Yek weke Hecî Xalis îro ji me re xezînek e. Yek weke Kekê Silîm şagirtê Melenûrî ye xezînek e. Yek weke mamoste Reşîd bi rastî jî evana dest nakevin. Mamoste biborînin. Hikmetê xelatê kilamek derxwast. Bira hate bîra min bira ji tê silav hurmetê Xemceyê re dişînin. Kilama ji te re jî got. Keçika ve bira bêje. Ya keçikan e. Tamam. Cînarê na. Ya koçerê. Biborîne keko mamoste. Apê Mihemed yê kulama nîgara Heso bêje seva kulama nîgarê nîgara Heso na ya nîgarê. Heso tune kulama nîgarê yê bêje eva ji bona Tayfun eskerê me ye saeta te xweş be apo. Nigar heyran şewte kovik bi dar Wey can, wey can. Nigar heyran birar şewte kovik bi dar Gelî min ê sandeke wisa soxaye Ez ê bi terka çavê reşbîniyê belek bêhmê gulî Xelqê şirîn semê sema dînadim hetanî Serê sîpanê xelatê li ber rast nebe nebe Deşt xazan lê bi zevî wa ê nîgayo ê ê hayo ê yo ê Wî wa ê nîgayo ê hayo ê yo ê Hewa ê nîgayo ê yo Axe wa ê nîga wa ê wa ê nîga ê ra ve wa bi derdê Wey saeta te xweş be apo. Gilîle nîga rê heyama bile malê Medarine li zozanê serkangê ê Êdê xweda şêv şêviskê şêvelek çava xelqê şirîn xeberdana teseriyê wê Canîgarê dike gazî golawko di qanûna Mistefa Kemal Paşa latine esûra dijînê wê Gedît rabe destê min bigre min revîne Dikarim dêrsê gundê rezîna Ez ê çendî şeş saleka ji wana gele lawikê xwe bikişîne tenê niçêrê ew yê ê wa ê nîgayo ê ê hayo ê yo ê ewî wa ê nîgayo ê yo ê ê hayo ê yo ê ê wa ê nîgayo ê yo. Hewaya nîgaya ê her nîga ê rawe xwe bi derdê Wey can. Wey saeta te xweş be. Hevalê delal. Erê. SMM gotiye bira apê Mihemedê Şevok Kulama min ê bostanek danî bêje ewa herhalde kulama wan kulama te hilnedane wan rast ne? Rêza wê hat emê. Min ê bostanek danî. Min ê bostanek danî. Min ê bostanek diya xiyara. Hacî Xalis aniha xarcî wana. Yenî Gul, Hatîce, Zehra, Mensûre, Şerîfe, Nazan, Yasemîn, Kulam Kulama Losyaro dixwazin. Losyaro. Losyaro dixwazin dibê eva jî bila şeva wan be, saeta wan xweş be, Yildiz Balci, Dîlek Oz, Alî Eşref Yildirim ser çavê min ser serê min re hatî mala we tevî ava Farûqa Qulut selamay we tevî re heyetê destê mezina da Yildiz Balci, Sevda Alaca ez zû zû diçim Farûqa Qulut Mehmet amcamın ve diğer dengbêjleri ellerinde öpüyorum mala te ava Sevda Alaca, Dilek Oğuz, Murat Koçak, Selam Sadık abi senden ricam babam Hacı Xalis Koçak'tan yar yar Meryemê istiyorum saygılar dibêje. Selam hayırlı yayınlar babo Mihemeden bir parça istiyorum. Serkan Taş selam aleyküm ben Koçer Taş sizleri yine Ankara'da izliyorum. Saata ve dengbêja miraz selam saygılar olsun. Evet. Selama me hurmetê me ji te re heye apê Koçer dîsa we selam dike me dîsa gava dinê selam te re şand mala we tevî ava Seyfî Taş dengbêj ne ewî kulamê nikare bêje. Koçera bê ewî kulamê nikare bêje. Reşîd amca Nadir Türktaş Reşîd amca ve Sıdıq abi ve Hacı Xalis abi Mihemed amca Saeta we tevî xweş be gotiye. Nadir Nadir Toktaş dengbêj Nadir. Erkan Akbulut, Yîlk Akbulut, oho peyan zehf in abê. Qusîrî nenêrin ez ê carek de derbas bim. Ehme sonê. Saeta we xweş be tê vê carê seba wan xarzî xwe wana heya de min navê wan da rêzê. Kanal îro te re dixebite mesajê te ne. Wey can. Wey can wey can. Can. Can Hacı Xalis can. Wey can. Ceyk mikrofonê dane erdê. Bêje. Sebebi bir şere hali sara para bile dela vesileye. Lo soro lo soro lo soro lo soro lo soro Dağa dilê bi dumana emrê bi nor lo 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 beyay bi tenê. Vay saet Vay saeta te xweş be. Ya mîkrofon xira dike a bêdeng. Wele milet dibê zaf cizirtî dike. Mikrofona be gelê gelê bînarê ezîz. Rastî mikrofon nebe eva serhed e. Dengbêjê me tev jî serma azane tev jî dengê xwe de rehetsiz in. Me biborînin. Hewa ku gef û dengê dengbêjê me zelal bû em ê mikrofona dayîn. Çika bira Sidîq abê vê carê bê mikrofon bêje. Geko tu qedî xwe kerkî. Dengbêj nexweş in baba. Tamam. Bira apê bira apê min ê reştê çiftborî bira bê mikrofon bêje. Ez ê bende kilamekê ez ê jî bêjim bila zemanê wan jî kurt be. Ez ê ji temaşevanan re yekî bêjim ez zimanê wî. Gel gel. Ay. Deli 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 lavro deli lo aloy Can can can. دلنا الحياة الحسين شمري حكائم أخلاق مسلمة معصومة بقائه أزيد قرآن الشام حلق الوسط شوذ القرآن لك بدنيائه الأشخاص الأرض برزم سمنا بكم رزم الروان خرام ومار ورد نزسين دقر القائمة لجميائه من قائم قم جوينا بين تسير بك خبق بريتين دلال شباب فوض بنفسه خطينايه من خبر ذنب شفاي كان كم يا إلا ما ندي خبق خايتي لذلالي شباب فوض القرب سبك ما خراب القائم قبر الصادي واهل قلب الجنان من ما خراب وخبر شام حلبي مسلمي بقائي ذيب شمانا خرب خليفان بسيبك ما خرابه دسيبك ما فضل كلامي ورفاي لا يذكر بسمي خدا بنم من فاخما سلبر ما خراب ولا كفر شيء ذكري شبك مسكين حرام نبد ميل خراب شبه شبه جفرك دنا وتخما سلبر شبك خولنا يلي بدجنا وقل غازنا جمنك ديوار دمك خجر السريد المضايا دكتور سدني بين دولة ديوار دكنا كل خرا خب كولنا واي واي دلي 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 لو كنت دلي لو علو Vay لمن سمي ربنا خذينا تشتغل من سمع خرابه لمن سمي خلقنا تشتغل من سمي مقول مرا خذي فنان لو كن لو كن راي فوق شامير من الخراب خيطوان بزنجر لا Vay saeta te xweş be. Yiğit Akbulut gotiye Xudayê Teala siya we ser serê me kêm neke ya kavkê min ê Hecî Xalis dîsa ser serê me kêm neke dibê. Mala we tevî ava be. De kerem kes nîqa bê. Karamanî jî ji bona bitûnî gelê se Yayına me. Ji bona Yildiz Dîlekê ew karamanê xistine ez ê hinek yan nîgarê ez ê bêjim. Ya ewî Kerem bûşte. nana yekî dinê bêje. Yekî dinê bêje. Aman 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 ay aman Vay can. Yeah. Aman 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 ya Aman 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 Wey saeta te xweş be. Elde cuma lava medi zeriya da rabu peşamına kol koromala tişoyo. Ecalava teati mala bave nevayte ramzame takması mümeriyem kerem gel. İsa bu şazala te jote ebelawiya akhlate da daniya. Aman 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 Wey can. Aman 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 ya Zaldı bıranı Te çima têr nedî? Te çima têr nedî? Wala te têr dî. Ya min têr nedî. Saeta we tevî xweş be, mala we tevî ava. Apê min ê Reşîdê çiftborî yê bê mikrofon bêje. Bê mikrofon. Dayne tu. Ez dengê te güvenim. Ez dengê te güvenim gelî hevalê delal. Aj Yılmaz, Weysî, Kamuran, İzzet, Erhan, Fecrî, Emre, Oğuz, Erman, Samet, Fecrî, Selam amca, Hacı Xalis, Koçak ellerinde öperim. Kuru qe navda qîzek tune law. Maşallah ama hemû kur in. Erê. Maşallah, maşallah bê nezer be. Ben İpek İpek biraz yavaş gotiye beğenme parasızdır. Korkmayın. Beğen, beğenmiş ki. Gelî heval û beğen me. Apê Reşîdê çiftborî yê me ra kulamekî bê mikrofon bêje îja dengî binêrim. Rojder Agirî ser çavê min ser serê min re hatî. Selam zaf zaf hikmetê xelatê re heye kilamekî min xwestiye ez ewî bêjim. Eh. Muhacirê. Dilşewat Ercan jî selama xwe tevî re dişîne ê destê we de. Hawe were hawe were hawe ey ere e were ey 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 hoyo e loma e e acri e e ولا تشا e abrashi e hoyo hoyo e lohberu e e gri e Sabri bana dezrabe jini e reko e e hoyo e lomacho e adri e از ولا بچله باشه بدوی خزا آیا آدایکا ایلو دلگا آوری از الرحم والقزاد الزناد بخاز ام قدي لود بابو ابري اكيد خدا قاما كنا السري خدا ما اللو او اغري Wey can. مهاجر بالا آبار کی روی ایلو کود بی ارک من دلال مخدمی تشکلی قطال زندا ازرائیل آلا بی روی. Lo rexê têker Wele dilê min şewitî mînanê gurdekî ay kode li gazê bêlanê bilind ma Temmûz û Tebaxê Gidî gelo dayênin agê berrê gidî agê pêker Hawar were hawar were hawar were hawar were were Lê lê başê bedewê qîzo a dayka ê lo dilgo ê werê. Ez ê were dîna bixwazê gidî ji bavû birê. Ez dîna ji xwe de gava ku neda disê te re bigre te revînim. Gelo serê xwe dayîn me bi lorê û axirê. Wey saeta te xweş be. Muhacirê mala bakir gidî li vê elo li zo Qirranî pezî mu'le barê bi hewa bigirane gelo kişo elo hatî Pêşê xwe kirina ser bê îlîvana paşê wê marû axilo cemşê vana Lêlêgirê bi re berabîsanekê bi tewa gel bi nivanê zilav li xal xetê di gerdenê xebxebê berguhara wele xala el orta lo her herbê stana Hawar were hawar were hawar were hawar were Axawey were lomay ajri Wela te çay reşi biru giri Sebê bena dezra cidî rega loma çu adri Ez ê were bîna te bixwazê gidî lo ji bavû birê Egî da ji xwe de gava ku ne nav desê te re bigrim te birevînim te bavê ji welatek ji welaya Pêmû Silê Eger bê ji xwe bû gava ku ne bû serê xwe day me bi nohrê xirê. Wey saeta te xweş be. Wey saeta te xweş. Abi cey mîkrofonê daynin. Ez ê îro av vir keme yaxin çekimê. Ez ê bikeme yaxin çekimê. Keko dengbêja dengbêja aciz neke. Sare mamoste zaten dengê wî qisite. Deng zaf zêde ye. Zêde hizde ew. Mamoste kerim ke tê me re çi bêjî. Nîceke keçika evê. Welê saeta te xweş Apo cê avî avî kulamê bê mîkrofon bêje. Evî kulamê tenê kar. Derdikeve. Digije digije tu bêje. Ez xulamê te me. Tu bêje gelo heval hûn begem dikin dengî begem dikin me re bêje. Qet dengî bi derneketiye tu bi sene. Binêrin çikanê. Tu bêje çikanê. Sorun ya wî ye ya me nîne. Avdaldık bile dideme le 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 darekete Baba zîra li Xamûrê gundekî mêvan bû. Du heva xwe dan devê derî gama. Tu mêvanê xwe kerem ke werin. Elo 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 na dawetê. Bira ez çûm min dît sarî gula keşîş ketiye serê sergovendê def dibêje gulo mendîlê dihejîne ha dilekî na hezar dilî lê min bêgê wî el ketêgê. Wey can. Ax wey can gulê wey can gulê ê wey can ê gulê gulê te yê şlî başlê surevêka demê û êrganê te diran sedefê koke dira namê û êrcanê hek gulê bi zor be bi xatir be tu bimrî rarî te ji xwe ra dikin kevaniya mala yê wêranê. Can mamoste can. Gulê dikir gazî ga evda dîwana mîrem lay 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 milê tile Birabin here digere hem defo hem daweta şaya lay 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 hem têblike Dayê min nizam min got qey Evdalê Zeynê xortkî çê ye. Min nizam bû yekî benjkinî pişt hodikî baba zikxê wêlike Dayê wela Evdal dîne Evdal dîne. Evdal li serê meydanê sekiniye qerej devê xwe dipekîne. Nav govendê tewe waşikê filarûnê wêştînayê. Dibe belkî gula keşîş Musulman dibe tê min dê Can birê can. Wey can. Gulê dikir gazî ga evda dîwana mîrêm layo layo lay layo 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 la milê tile. Kura bese nav govendê temam tiga fila file çiga wê axçîkê fila temam layo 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 la helayo rûnêştîne. Lawo tu zilamî ez pîrekim xeberê wiha layîqî min de wê nînin. Haşa cemaeta guhlê ez ê nava çar dewayê filadim yê çavek têxin stiyê te biherên devê dêrê girê he bidên dasa wê kerayê he dayê evdal dîna evdal dîna evdal li serê meydanê sekinî xebera ji devê xwe te wê kînayê nav govenda tuxa warçîkê Fela rûnê wî êştîne Bavo divê belkî gula keşî Musulman dibe tê midê wî estînê. Wey saeta te xweş be. Evdal dikir gazî ga gulê xamûna lê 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 xweş xamûna. Baba gilam yeka ben zirara lê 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 gulî ewre gelî cemaetê min got qey gulê qîske baş e. Min nizanbû gulê yeke qalçe xara li ser qalça rastê kutê wî bilayê. Gulê ez hema Evdalê Zeynê bilbilê welatê şerqê me gula govenda me. Çîçekê sora me destmala serdestê qîzan û xorta me. Gulê bedî Adem ji pêşiya me xilas nabe. Ha bi zor be bi xatir be tu bimrî rahî te ji xwe ra dikim kevaniya balakê. Wey can. Wey saeta te xweş be. Wey can. Gulê dikir gazî ga evdal dîne me layo layo lay layo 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 li van dera. Berxe hîva gundê me derketiya layo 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 lay layo ser bê dera. Gula dengbêjiya teseyê me hevbavê mezê wî de ye. Ez dê û bavê xwe bê minetim kerem bike qaskî merin mala wî me ye. Ez ê ji te ra dayînim destek organê do şekê qedî wî pe ye. Serê çiftê zerme mika bidim ser ze wî me ye. Sibê tu çûyî welatê şerqê nava kerwanê Sürmelî Mehmet Paşa. Kuşte pirsîn gotin go îkrama gula keşî çerte ra heye. Destê xwe bê ser singê xwe evdalî. Bê îkrama gula serê min heba êmizê Wey can. Can birê min can. Evdal dikir gazî gogulê xamûra xweş xamûrayê Bavo tu binê re gula yeke benzira ve gulî wê hûrayê Gelî cimaet bêj boy Xwedê şahid bin wexta kilamê da min got gulo seqet e. Gulo yeke bej bilind e enî bi deqe namilpane koz pêşîne. Xebebe eyrî çene ku resye rebê baga besîre bejnê ra bê qê wê sûrerî Ak wey can gulê wey can gulê wey can gulê. Wey saeta te xweş be. Gelê heval no mîkrofonê ve yoxsa bê mîkrofon kêjan xweş e? De yaz kinçkanê. Gelê bînera binêre hêja mamoste Mihemed rastî dengbêjiya Kurda dîrok e. Eva jî nîşan dide ku gelê Müslüman gelê Êrmenî li tevê hev jiyan kirine, ji hev hez kirine, hev qîz dane hev, ji hev standine. Îro em têna xatinê dengbêjiya me li ce gencê me, ce cîwanê me piçkekê rûmeta wî kêm e. Em dixwazin ku gencê me, cîwanê me rûmetê bide dengbêjiyê. Dengbêjî hebûna me ye, dengbêjî jiyana me ye. Îro em li vê derê evan heçar dengbêjê me yê hanê her yekî ji me re zanîngahek e, her yekî ji me re kutubxanek e. Hecî, tê ji me re çi bêjî? Wele çi hatiye me bi hesabê xwe em ê bi hesabê we yî wan cemaetê Saeta te xweş. Kîjan we xweş be em ê bêjin. Emo kî bo xwe be. Hey hey hey. Hey Ya Hacı Xalid ya. Çetke iş. Xalid bi sêde gavakî gol lê dayê tu bike bivecîne Darê dûrbînê ji min re bîne Hesê dilame mêzeke me Hesê dilame kê bikîne Xalidê Dûrê var mezinê motikayê varê Eqîmê darê dûrbînê li ber çavê xwe şidîne. Ca Hecî ca. Li golûrê lê dayê ev Hesê li ralê halê sarê romê Gotin dide Min hezîma xelkê dayê wan reva guleke ecelê derbeke mixalifê. Ji pê re dê pêşîna Xalidê jûrê mar mezinê Mohat dikar barê pîmê dare becê kire sebo min kê vê penî. Becê kire. Sebo bike vê penî Xalidê jûrê mar mezinê Mohat dikar barê pîmê kire gazî. Gokere şerab firê ro bê min ava şeraba ro derya. Ya meyda. Ez heme Xalidê wê me mal mezinê motika barê we qîmê me qirçikê pêşa çerê dijminan neyan. Ê qewmê nikê me îsal 25 salê bi temam bi der perê xwî qebla bike pange ji panga vê dewletê. Ez heqanî xweş be li dinyayê bila Xalidê Nûrê mal mezinê motka bavê weqîmê tu da ji dilê min dernayê. Bagir xalala bena mitera dirane Heylala çeme reşim bile belege felayı tera gediyor Elola tera gediyor Kalbi var mezine mor kabar Bine kere gazi gogla şarapı robe bedava şaraba vajav Ez heme xanide nûyê ve mezine mor kabar Bine kere şaçele düşmena Ne ya kavme nike veysan bit besare tamam لو بدأت خدم يا فوق فوق هو أبي دولتي أيوة أيوة الحقائق خوش من الدنيا كل خالد ما جنة مودة خالد خوش بدناي Vay saata te xweş be. Bak anha ter dibêjin dibê dibê bê mikrofon daha xweş e. Nadir jî wa dengbêj Nadirê Gerekom ew jî askiye bê mikrofon daha xweş e. Hakan Akbulut, Faruk gotiye bê mikrofon dengê we daha xweş dertê. Xişte ama dengê we piçkek jî dengê we derê tamam piçkek. Ana Esra Çakır jî ser yayînê ye, ser çavê min ser serê min ratî. Murat Koçak, Hakan Akbulut, Sevda Araca, Esra Çakır, Güneş, Ömer Güneş, Êvar baş ji civata we re hûn her hebin dengê we mala te ava Ömer Güneş. Saeta we tevî jî xweş be gelê heval nû me begem kin me par vekin. Gel bînera. Bi rastî tamam daxwaziyê we hûn bê mîkrofonê rakin. Em jî dixwazin deng daha xweş were. Yalnız dengbêjê me rehetsiziya wan heye mikrofon ji wan re rehet tê. Ça xweş dertê em ê wisa bîne bidomînin. Yani zaten Kerem girtî ji me re çi bêjin. Selama savcı birî min jî we tevî re heye tê destê we da. Eylada tanrıcı beş bilindi, ince İleme çoğun darıcı bir yerde bereken arkan tekemereye. Bone tecmena direşe ejde La de mure Aile nuri aile nuri aile nuri Ez go ecene imam edene Vay saeta te xweş. Saeta te xweş. Lele nuri من القوبنا نرى موزانا الوضع درعانا. Ku hevaliyê malê bavê taze me tê xwe xemîniye. Ev hemdema Lê lê nûrê binê narê Lê bawe Lê lê nûrê bazdalike Lê dile Heger tu biley tê rîcila Îsakê ke bêzî tê Tewrata Mûsakî. Heger bi zimanê Qur'ana Nebî Mihemed Goh boliyê te xencereke serê dilê min da sêrûnî cem sê jiyarûnî cem. Êla cavê dina evciya şabenayê tu re bi xwediya merhema Silêmaniyê de. Êla were qasingê li kêleka Emerûnê em bi dilî pêşê xwedevê Eberînê. Axirê min de êrmagî Ay lê nûrê ay lê nûrê ay lê nûrê ez zor cenê Elê barê te me Saeta te xweş, saeta te xweş. Bila bisenê. Heval me bigibire bes. Mavê Reşîd ew çi? Ay. Olê vay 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 vay. E vay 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 vay. Ah vay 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 vay. E vay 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 sabri. Lele gibi asimana çını becen. Le mühbese gel asimana çını becen. Hele bana kune nivi kerem nivi lale nivi gecen. Ez aşık merak min lema kul bejim Ah oy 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 sabri Ez aşık merak limeye Ez berde aşık limeye Dostlar geçeme Gidiyor bana kule kule kabul gecina melke mar dilime vay Ah vay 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 sabri Vay saat xweş. Lele gide serem deşedele yane yane Lele gide serem deşedele yane yane قرب مشترى وصاني لميلاني بعض وصاني خليل سرير يا صوص كل تزبش كوبانا و اي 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 او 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 اي اخو اي او اي او حبري از عاشق مراق لیمeye Ez berdim ya jinka bimeye Gel o dostala geçeme Rabbiyet kabul leki jina merge Ma dilime o e e e o e o e o e o e o e o e o e o e e o e o e o sabri Saata te xweş. Min boşuna navî danan ya reştê çit borî na. Saeta te. Apollo çi? Eva deşku ev kilama. Eva kilama. Beştîvara dil dibêjin hemoyê dara xwe. Mamoste ev kilam Xwedê rehma xalî bike kê jî gotibe ya Ferzê ye va. Ferzê gundê Xelê. Eva nizam ew mijû. Kilam ya Ferzê ye. Ew jî ji wê hildaye. Ji wê. Kê ji kê hildaye diha. Ana em bax ku dengbêj diçine ciya dibêjin kîjan yekî kilamek kuştî teze hatibe kuştinê ser dexistibe ayrı mesele. Ew di temam kîjan kilama dibêje te ew çi kilameke din ê. Kîlam qatmişî ke. Kilama paşê tu dibêjî de ji ew ê siyar dibe. Ji tê dibêj qisxapanî siyar bû. Sanê kilama paşê. Dibê kekê Elî. Paşa kakê Elî ne, kalkê Elî ew sanî ne. Elî jî kurê Salih be. Ew ya Kilam ya Salih Begê. Ya paşe ya bavê Salih Begê ye. A ya ku ez dibêjim ya Elî Begê ku ez dibêjim ya Elî Begê tenê vê axivî. Ya te ya Elî Beg ya ew te ya Salih Begê ye. Ya tu dibêjî. E belkî. Ev ya Salih Begê. Kî gotibe ev. Yalnız gelê bînerana. Binêre dengijî çiqas şey girîng e. Îro kilama 150 sal ewil ku hatibe gotin Bi devê dengbêja de hatiye, rehmetî Ferzê gotiye Memê Tahir Axa ew jî ew jî en azinda 70-80 sal e wefat kiriye. Ew Memê Tahir Axa ji rehmetî Ferzê xwe re hatiye gihîştiye wî. Ewî hildaye te jî ji Memê Tahir Axa hildaye. Xwedê ku emir bide van mamostê me, evan cîwanê me yê ku em dixwazin bira xwe bine kultura dengbêja, kultura kurda, bira vê kultura me berdewam bikin, bira bidomînin ku navê kurda, navê kurmanca jî dinê xilas nebe. Îro miletekî ku dengbêjê wî, zanatkarê wî, senetkarê wî tune bin, ser vê dinyayê ewa milet nayê hesabê. Em dixwazin dengbêjê me, dengbêjiya me berdewam bike, me pare veke. Saeta we xweş be, hûn tev ser çavê min ser serê min re hatine gelê heval nû, Esra Çakir, Yilmaz Koçak, bütün Ömer Güneş, Çetin Koçak, Selahattin Akkoyun, sewciyê birê min we tevî selam dike, selama wî we re heqî destê we de, Erkan Akbulut, Sevda Alaca, Dengbêj Dilşewat Ercan, Esra Çakir, Halît Demirel, Yilmaz Koçak, Azad Akbulut, hûn tev ser çavê min ser serê min hatine. Mamoste, kerem ke. Ne kerem ke. La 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 ko ez nexweşim nexweşê wê gelo xestexanayê wê Bira derdê dila zehmet e, ji jana tiliyê ji derdê hêwiyê ma ji êwê şadiranayî wê ez ê rabim herim gedela kê xwe teglê dikim bînim şane şînê wê egelo nav mêvanayî wê Ez ê pê rabikim zarê şirî wê Egelayê qise danayî wê Pêşkêş bikmê şêv û şêviskê Şê belek çawa serê çiftê wê Engelo zerdistanayî wê Axivên delayên delay elwî ewî e hawî ewî wê Emrê wî. Kezûkê wele danê rojê te nabîne danê şevê min e ser de he oyo li min ewî ewî Wey saeta te xweş be. Gelo ne teba te gidî Delalo lawiko sibeye serê min dêşe dilê min ye maha ê wî gelo kal û kalay wî serê sibê cabek li min da. Divê gedela kê te nexweş û Eger ay pir bed halekî bûye, ez ê herim li ber serê gedela kê xwe rûnê. Destê rastê bidime ber serî, destê çepê bikim ber pal, bên nexweşo ez bi heyra bûye, gelo bes bi nalekî bûye. Ez ê rabim gedela kê xweş kêfa, dilê rezî raqase kirdi bûye. Hegelo evîn malekî xwî ez ê qurban bikim pîra dê ser de xwî gelo malî kale wî xwî ez ê pêşkêş bikimê şê û şê biskê şê belek çava serê çiftê zerme bikê minî yemaha xwî wele 14 salekî xwî. Axebin delarim delay erwî e awî ewî ewî î wît amê êminî ew. Kesûkê wele danê rojê benarînê danê şevê min e sebre oyo ilimê ewî e axewî ewî gelo ine teva eteginî ew. Wey saeta te xweş be. Gelî bîneran. Em dêna xwendinê evan cîwanê me temam dengê bilind pey dengê bilind diçin. Temam rast e pey dengê bilind herin yalnız kilamê ku têne gotin naveroka kilama temîz guhê xwe binê zî ka kilamê de çi tê gotin pişkekî jî hewasa xwe bine ser wî pişkekî jî xebat karê xwe bine ser wî îşî. Sade bi dengê bilindayê bi qareqariyê bi Naçe serî. Naçe serî. Îro ev kilama ku mamoste got bi rastî ev kilamê ew dibêjin ew ana tev jî hele kilamê mamoste Miheme bi rastî ew li serê dilê meriv dixe. Van kilama da zanet heye, senet heye, tiştekî girîng heye. Mixabin em dêna xadinê gencê me, cîvanê me qet guh nane van îşa guh dine dengê bilind. Dengê falan dengbêjî aha ne pey akustîka diçin herin em nabê neçin. Yalnız tiştekî wisa bikin ku hûn jê fehm bikin tiştekî rind jê hildin. Mamoste em kurtî xeberdan em sirê bine kilama. Hey hey. Wela başewti ez xezarim xezara çayê vê wela gezê. Dilo merûma mare devê min diçê Çavê min rê û dibênê cîwana elingê min fezê. Bare xweş bare xelketiya tabdêla xwe malhan û temenê dünyayê dünya li kezandanê xelkê neketime wê kulê wê mereqê xelkê minî têrî delalî fadilî şeva mûşem bezayê heramî nefesê miskînî mêrê Ji fadî heramê nemerdê miskînî mêra re belgê gulê çipîne davêje semirgê mêr hayê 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 Derabe derabe welam naxetê û başa min ê dünyayê devserê min kiriye tu bi serê hemû kesî neke. Heva temam derd û kulê te ne axirî solî ez ketimê tu bê zalî haydê haydê haydê. Wela ma şewti ez xezalim xezala çay wela galê. Ningê min bazarê dilo mervo bare xweş bihare Xelk ketiye dadêla xwe mal halim temenê dunyayê dunyalikê ramzanê xelkê neketime wê gulê wê mireqê. Wey cano, saeta te xweş be. Ji mêrî xirab re 44 gulî berdaye ber kofiyê berê vê ketanê way dêr ê way dêr hay dêr Derabe derabe mala naxirê û başa min ê dunyayê defserê min kiriye tu bi serê hemû kesî neke va temam derd û kulê te ne ez ketimê tu pê zanî sebeb tu haydê haydê haydê. Wey saeta te xweş be. Dengbêj biraz mamoste ez kerîmek dibêjim. Ya nizam neviyê te biya dijminê min çi ye? Eva sê cara çay we bela dike dibê qey ez dijminê bavî me çay nade min da. Çay nade min dide çay de tevî. Wey can. Can birê min can. Ma tê cemal ala cenabî berê xwe nadî qayna dayme toqê mişîrê wezirganê şikir nagê Êla min ê digo bêja ez ê çevik û kanya gunê me xerab kejmana wextê tu çê nagê Êla min ê digo kevrê kes li sor min me dilê nagê Ma çima tê hecar gunê fila tala nagê Tê derde qîzê bûkê Omeriya îşe nagê Ma tê taxima sik verê em gulî verê Saxoşi qeydi tabi koçana gedi lolo ave gedi lolo gedi lolo gedi lolo gedi lolo gedi lolo bay zeyrane imay imay imay. Wey saeta te xweş be. Elamen yedigo vade dişma mala babe seyro qasave şujine Emedi babe seyro lunisiya gelek kot yaşine Ez ê vir mehanê bavî te ser çavê min de ximama bê minine Min ê digo bêje ez bavê zêro nezdara dunê Min nizam û qîzê omeriya çavê xwe kilkirin biskê xwe çêkir İsa ci pêra şansê min re dilê xwe merdanê gidî lolo ê Abê gidî lolo gidî lolo gidî lolo gidî lolo gidî lolo gidî lolo bavê zêranê ê maxa. Wey saeta te xweş be. Ne birê nedî. Wek saeta te xweş be. Ore can he can can he can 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 he can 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 he can can he can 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 he can can he can Wey saet xweş. دلي دلال من خزال قراكر جگاز بلا نتوانا خبري پارسی ناجي پارسی ناجور راسك قالوا جراس وان بدلائي مدي خزانة سري خبري كردنا خزنا كردنا خدای زوزای نجی زوزانا ببالا خبري باسمني زوزاني الندري هلا بالا خبري لبني لبالي لكده لخزاني قرفلي سري بدون مرزل خبردا وسربن نازرا بني ناچمه كوندلي خزنا خير ما خدي راتب كما لما بمبيوي إذا اللي ورجال هجا جان هجا جان جان هجا جان هجا إذا جان هجا جان جان هجا. دليل دلال من خزال قراقر بارسنا جيني بارسنا جوني قال الراس جراس وان بدراء خزانة بسري خذ من القردنا خزنا قبل خطا زوزان زوزان هلا بلا خذ زوزان مثل حظي عبد الرحمن قاسي قالوا يسمعني ما قد. Lê gidê bira xaliqê alemê qeda bi mirazê miraz mexşayî mirazê min tevay bi tevayî gidî gelo çend du çend saleka can heca ê can can heca ê can heca ê can heca ê can can heca ê can heca. Delê delalê min ê xezalê gera ger parsîna jêrî parsîna jorî ji rasê rasa van bêndera bizinek bizina kûvî. Gidî gelo çendî çend salê min temam bû li pey me digerin nizane vê sibengê ji ber min direviye dibizî mînanî gaza mêrdinê dipîvî gelo çayê bilê canê ji xwe re heldabû miribû nivî. Xelkê ku harisê ma li halê temenê dinya li ka derewînin. Ez evdalê Xwedê bibûm aşiqê bin li balê zilem xal û xetê di gerdenê xebxebê berguhara Terzê hakimî şemên erebîya navê Ahmedî bejna zilam hela bala xwe binê dê bêgilî li şerekê kembera zîvî can hey can ê can hey can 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 hey can ê can hey can ê can hey can. Were can hey can ê can can hey can can hey can way hay. Wey saeta we xweş. Gelî bînarê ezîz, gelî temaşevanê qedirgiran, em hatine dawiya bernama xwe. Em dixwazin ku hûn me pare vekin. Hûn çiqa me pare vekin em ê ewqa pêşberî we werin em ê ewqa ji we re kilama bêjin. Ez dixwazim tiştekî ji van şairê xwe pirsim. Mamoste, pêşî rojiyê de van gencê me re, cîvanê me re hûn çi dibêjin derheq dengbêjiyê re? Welle derheq dengbêjiyê de niha zemanê me çûye êdî. Belê. Niha hûn genc mane. Hûn genc ser şopa me bajon dewam kin ku eva tiştê hanê qeyb nebe. E, inda nebe. Ev inda nebe lê. Tiştê hanê inda nebe. Ez tême çavê genca temam. Bira ser şopa dengbêjê kem dewam kin her. Ez jî bi navê bi hemû genca bejna xwe be we ditewînim. Mamoste tu kereng e tu jî bêje her kes min hûn gorî şax bêje çika Wele biragê delal niha kê ku rabe rûnê bi qayîtî wanê berê bêje Belê. Tiştekî zaf temîz e, tiştekî zaf xweş e, tiştekî zaf rind e. Hema ez mala xwe rabûm werim bêm ez ê kilamek bêjim ez hîn dengbêjî bûme ewan na. Gencê me yê niha kîjanê ku rabe bi qaydekî temîz bêje ez çime çavê hemûşka yê gencan hurmeta min ji hemû kesî dengbêja re hazir race. Keko ez dixwazim tiştekî ha bêjim, eva gotinê pêşiyan in, gotinê mezinan in, dibê melê, melê kê melê feqî em bêjin yê mela re nabêjin nezan, Melê nîvî, nîv mele ewana dîn dikujin inda dikin. Doktorê ku doktor nebe, nîv doktor be ew jî rihê însana distînin dibine sebebê wan. Em dixwazin dengbêjiya xwe kê jî dike bira tam bike. Em ê ji van her mamosteyê xwe jî pirsin. Belkî miraz niha dengbêjî tiştekî basit nîne. Dengbêjî zehf tiştekî giran e. Çimkî dengbêjî ser cilî wî hene. Ev Quranî ser cilî wî hene eynîsî. Yalnız mêrkî mesela ez tême çavan mesela gencê me û di şewa tane ana jî dibêjin. Wata ku bêjin gereka em bêjin kilam sê bende du benda hal didin ey benda du tê dikujin. Wata tê dikujin ew ê dî jî wê bendê dihêle ew ê dî tadîne kilam jî wekî xilas. Gelek baş xwe re rind hene. Mamoste kerem ke. Welleh ja ez were tiştekî bêjim dengbêjiya berê Mînanan he nebû. Dengbêjiya berê zehf zor bû. Ca min dengbêjekî mînanî Mihemed ku bigota, mesela ez piçûk bûm min cem hilda. Ka carekî digot îdî min dî nedidî. Mehekî carekî, deh roj carekî yan min dî ew kilam dihate gotin nedihate gotin. Yanî ew çax hildan zehf zor bû. Niha Mihemed kilamekî dibêje, ew kilam min dime telefona xwe 300 carî dînemîş dikir. Keko tişta zor. Ancak ku dewam kin. Ku dewam nekin zaten çi ka wê dewam Gelê bîneran. Qaydê xwe dewam kin. Bak mamoste Reşîd tiştekî girîng anî pêşiya me ji me re got, tişta zor meriv ku hilde. Ew tişt cem her zaf qîmet e. Tişta ku meriv bi qolayî hilde, bi rehet hilde, ew tişt cem meriv erzan e. Muna tiştekî ku meriv erzan e. Îro em têne xwendinê çiqa cîvanê me hene, telefonê wan cêbê wan danin, kilamê akostîk tînin dixine dengbêjiya klasîk. Kilamê klasîk tema vegene akostîkê. Em dixwazin her tişt li ser koka xwe here. Li ser qaydê gotina xwe here. A em silav hurmetê xwe ji we dikin. Ricake me ji ew we ew e. Li ser rûpela Sadiq a Qoyilvan dengbêjê me em Sadiq re ji sipasiya xwe dixwazin. Sadiq bi rastî alîkarîke rind dengbêjiyê re dike. Xebateke rind dike. Em wî jî pîroz dikin. Em dixwazin ku îro ev roja jinê cîhanê em dîsa bînin. Roja Jinê Cîhanê derbasî em îro pîroz dikin. Gelê bira, evan dengbêjê me herekî ji me re zanîngahek e, herekî ji me re xezînek e. Em dixwazin van dengbêjê me û pare vekin, her kes van dengbêjê me bihise, bira kilamê me tarî de nemînin. Heta hefteyeke din înê bi xatirê we em ê xatirê xwe bidin. Yekî Fransayê, Fransa Frankfurt, Frankfurt. Fransa, Parîs. Dibê kulama Apê Mihemed Şehu bira kulama Kerwane bêje, Hevalê delal zemanê me xilas bû. Me zemanê xwe xilas bû. Zemanê me xilas bû em yayîna xwe vira da qut dikin. Hûn me yayîn qapat kir piştê yayînê hûn me ra gelek yoruma bikin her kes serê merivê hema du sê hev yoruma bike bira yayîna me derkeve pêş de were. Hûn tev bûbine ser xaşiyê. Şeva we bibûne xweş. Kek we tiştek bêjim. Ya me jî bîne xweş. Gelî bînera me, gelî birayê me yê ezîz. Kêmasiyê me yê dengbêja yê me bi xwe yê van teva jî kêmasiyê me çê bi çi bin, rica me ew e hûn ji me re bêjin em kêmasiyê xwe bihesin. Saeta we tevî xweş be, saeta we dengbêja xweş be. Şeva we bibûne xweş. Ya te jî, ya te jî.